Shalom, bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabifurije Pentecoste nziza. Mugire ibihe byiza bya Pentecoste. Haleluya. Yesu Kristo abaheza umugisha mwinshi. Bavandimwe, uyu munsi mwiza twibuka ivuka gitorero. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Haleluya. Nshaka kubabwira ibintu bitandatu byatumye umukaza. Impamvu zitandatu byatumye umukuza. Haleluya. Nico ngiye kubaganiriza uyu munsi wa none. Ariko reka tubanze dusomere ino jambo ryanditse mu Vyakozwe n'Intumwa igice cya 2 umurongo wa 1. Haravuga ngo umunsi wa Pentecoste ushize bose bari bakoraniye ahantu hamwe. Haza igihinda kivuye mu ijuru giturumbuka nk'uguhuza k'umuyaga w'inkomezi gikwira hose mu nzu bicayemwo. Haboneka ibirimi vyigabanije mu nk'ivy'umuriro. Bibaza kumwe wese bose buzwa Mpwemu Yera. Batangira kuvuga izindi ndimi uko Mpwemu yabahaye kuzivuga. Bose haleluya buzuzwa Mpwemu Yera. Iri ni isezerano ryari ryarasezeraniwe. Mureke mbabwire impamvu zitandatu zatumye umukuza. Ikintu ca mbere, Mpwemu Yera yaje gusohoza ivyari byarahanuwe na Yoweri. Yoweri yari yarabihanuye mu gitabo cy'Zakozwe n'Intumwa igice cya 2 umurongo wa 17. Haravuga ngo mu minsi y'imperuka zose Mpwemu wanje kuba ari n'umubiri bose. Abahungu banyu n'abakobwa banyu bazovugishwa naje je uhoraho. N'abatama banyu bazorota. N'imisore n'inkumi. Haleluya. Umwuka waruje gusohoza ico Yoweri yari yarahanuye. Haleluya. Amen. Uyu munsi wa Pentecoste waruje gusohoza icyaha cyaravuzwe. Icya kabiri, waje kubyara itorero, kubyara ishengero rya Kristo. Ishengero rya Kristo ryavutse umunsi wa Pentecoste. Niko twasonye. Bose hakoranira haboneka ibirimi vyigabanije mu nk'ivy'umuriro umumwe we bigabanije umumwe wese. Bose buzwa Mpwemu Yera batangira kuvuga izindi ndimi kuko Mpwemu yabahaye kuzivuga. Umunsi wa Pentecoste Mpwemu Yera yaje kugira ngo itorero ivuke. Itorero rya Kristo ryavutse umunsi wa Pentecoste. Umwuka waje kuvuka kw'itorero. Waje kubyara itorero. Mpwemu Yera yaje kubyara itorero. Ikintu cya kabiri, impamvu ya gatatu yatumye Mpwemu Yera aza. Haleluya. Kugarura ubumwe bwari bwaratakaye. Kugarura ubumwe bwari bwaratakaye. Bavandimwe, nyuma yo kuzura ubushobozi bwa Mpwemu Yera habaye ubumwe butangaje. Uburyo abantu bagurisha ivyabo bakagurisha ivyo batunze bakabisangirira hamwe. Hari ubumwe butangaje. Haleluya. Haje kugarukana ubumwe. Ikintu cya kane, gutinyura intumwa no kubamara ubwoba. Yesu amaze gupfa, Yesu amaze kuzuka, amaze kuja mu ijuru. Yesu yarababwiye ngo nimugende murindire Yerusalemu, murindire kugira ngo muronke imbaraga zibatinyura. Bene data, hari umugabo Imana yakoresheje cyane mu itorero rya Kristo ryo mu isezerano rishya witwa Petero. Petero yari n'umuntu wiyakanye Yesu. Arababwira ngo igihe barako bamujanye bamuboshe, baramubwira ngo ariko wowe kuza n'umuntu uri muri bare babana. Aravuga ngo nta, arafite ubwoba bwinshi, aramwiyakana. Ariko umunsi wa Pentecoste, haleluya, yuzuye izindi imbaraga zitangaje. Umwuka wera w'Imana waje guha Petero gutinyura intumwa. Haleluya. No kubamara ubwoba. Ubwoba bwarabashizeho kubera imbaraga z'umwuka wera. Icya gatanu, waje guha intumwa inshingano, ibikogwa. Haleluya. Waje kubaha imirimo. Sifa kwa Yesu Kristo. Icya gatandatu, waruje guhindura paje y'inyuguti ngo ije mu mwuka. Haleluya. Hariho idini ry'abafarisayo, hari amadini, ariko Mpwemu Yera umunsi wa Pentecoste byari bije kuva mu nyuguti ngo bije mu mwuka wera. Igitabo cy'Abakorinto wa 2 igice cya 3 umurongo wa 6 baravuga ngo niyo yadushoboje kuba abakozi b'isezerano risha. Haleluya. Niyo yadushoboje kuba abakozi b'isezerano risha. Yamara si abakozi byandikishijwe inyuguti, ariko nabi Mpwemu. Haleluya. Kuko ibyandikishijwe inyuguti byicisha, ariko Mpwemu ihesha ubugingo. Ariko Mpwemu ihesha ubugingo. Haleluya. Mpwemu Yera yaje ngo bave mu nyuguti, bave muri rutine y'abafarisayo yaraho, batangira kuvuga mu zindi ndimi kuko umwuka yabahaye kuzivuga. Batangira guhamya Yesu neza, buzuye ubundi bushobozi. Haleluya. Igice cya 1 umurongo wa 8 aravuga ngo
icyakora muzohabwa ubushobozi Mpwemu Yera n'abamanukira, muzabibyabona byo kushingira intahe. Mwari mugifite ubwoba, ariko Mpwemu Yera n'abamanukira, muzabibyabona byo kushingira intahe. I Yerusalemu ni Samariya kugeza ku mpera y'isi. Mana ihabwa ishoboye. Igice cya kabiri rero naho bwe nasomye umunsi wa Pentecoste ushitse ngo buzura umwuka wera, batangira kuvuga guzindi ndimbi kuko Mpwemu yabahaye ko zivuga, batangira guhamya Yesu. Igice cya kabiri umurongo wa 38 aravuga ngo Petero aravuga ngo iri ni isezerano twarasezeraniwe. Haleluya. Iri ni isezerano ryacu n'abana bacu n'abari kure bazohamagagwa n'umwami. Natwe turimo. Petero yadushizemo aravuga ngo n'abari kure bazohamagagwa n'umwami. Oh, iri ni isezerano ryabo bavandimwe. Mpwemu Yera ni isezerano ryacu. Natwe ubwacu Mpwemu Yera ni isezerano ryacu. Igice cya gatatu kizakozwe n'intumwa. Imana ishimwe cyane. Bamaze kuzura imbaraga z'umwuka wera w'Imana. Bagiye gusenga Petero na Yohana ngo basanga ikimuga kimaze imyaka myinshi, ngo cyari kimaze imyaka 40 y'amavuka, ngo bigisanga kiraho, ngo yasiga, ngo barabwira ngo nisaidiye mfasha. Petero aramubwira ngo ifeza n'izahabu waje kurondera ntabwo dufite, ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu. Haguruka utambuka ugenda. Ngo aratambuka, ibitangaza bitangira gukoreka. Bene data, uwo munsi ibihumbi 5 birizera. Haleluya. Ndakwifurije ngo uyu munsi wa none, uyu munsi twizihiza kuvuga ku itorero. Haleluya. Imana ikuzuze, Imana igusigira ijambo rya Imana, ikuzuza imbaraga z'umwuka wera. Haleluya. Igice cya kane haleluya, Petero baravuga ngo ntidushobora kwiyumanganya, kureka kuvuga ibyo twabonye n'ibyo twumvise. Ntidushobora kwiyumanganya, kureka kuvuga ibyo twabonye n'ibyo twumvise. Haleluya. Yesu umwami wacu. Igice cya gatanu, haleluya, igice cya gatanu baruzuye imbaraga z'umwuka wera ku buryo ngo bazana abarwayi bakabashira ku nzira, bakavuga ngo naho cyo igitutu cyawo cyaba Petero, ngo abarwayi bagakira igisagara cyose. Imana ihimbazwe cyane bavandimwe. I Yerusalemu habaye ibitangaza bikomeye, uburyo abafarisayo babuza abayoboke, barabura abayoboke, niki cya aba bantu bari buzuye izindi imbaraga. Igice cya gatandatu ngo batora abadiyakoni, baravuga ngo reka tugire bamwe abadiyakoni, ariko tweho ngo tuzusubira gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Sifa kwa Mungu. Mu bantu badiyakoni batoyemo batora mu mugabo witwa Stefano, ngo Stefano yari yuzuye ubuntu bw'Imana, ngo nibitangaza yakoreshwa mu bantu. Bavandimwe, sifa kwa Mungu. Ndakwifurije ngo Imana ikuzuza ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Reka ndangirize ku mugabo witwa Filipo. Ibyakozwe n'intumwa igice cy'umunani. Haleluya. Igice cy'umunani umurongo wa 4. Ariko basabagiye bagendagenda bavuga ijambo ry'Imana. Na Filipo aramanuka aja mu gisagara cy'i Samariya, abamenyesha ibya Kristo. Abantu benshi bashira umutima ku byo Filipo avuga, bashize hamwe, bumvise kandi babonye ibimenyetso akora. Babonye ibimenyetso akora. Kuko benshi bari bije mu impwemu zihumanye, zabavamwe ziboroga n'amajwi arenga, kandi n'abari bamugaye n'abacubagira benshi barakizwe. Haba umunezero mwinshi muri ico gisagara. Haleluya. Ba Filipo bagenda bavuga ubutumwa bwiza bw'Ubwami. Bavandimwe. Glory. Haleluya. Pentecoste, umwuka wera waje gutinyura intumwa kugira ngo zishingire neza Yesu, zifite ubundi bushobozi, ku buryo babafunga, bakabakubita, bakababoha, babarekura, bagakomeza kuvuga ubutumwa bwiza bw'Ubwami. Pentecoste isobanura kuvuka kw'itorero. Uyu ni umunsi ukomeye cyane w'itorero, umunsi itorero ryavutse, umunsi turiko turizihiza kuvuka kw'itorero. Haleluya. Bavandimwe, reka some ndangirize hano. Abagiye kuvuga ubutumwa bwiza muri Antiokiya. Igice cya 11 umurongo wa 19. Nuko abasabagiye n'amarushwa yabaye kwa Stefano baragenda bashika muri Foyonike, Nikopolo no muri Antiokiya. Atabandi babarira ijambo ry'Imana, atari abayuda bonyine, ariko hari bamwe muri bo babagabo bavuye ku Polo ni Kurene bashitse muri Antiokiya, babarira Abagiriki nabo bababwira ubutumwa bwiza bw'Umwami Yesu. Ukuboko k'umwami kwari kumwe nabo, abantu benshi barizera bahindukirira umwami. Inkuru yabishika mu matwi y'ishengero ry'i Yerusalemu, batuma Baranaba ngo ashitse muri Antiokiya. Nawe amaze gushikayo abonye ubuntu bw'Imana biramunezereza. Arabahanura bose ngo bamara amazi mu mitima kwifatanya akaramata n'umwami Yesu. Arabahanura cyane ngo bimatanya akaramata n'umwami, kuko yari n'imico myiza yuzura Mpwemu Yera no kwizera. Abantu benshi bagwirikana ku mwami Yesu. Haleluya, haleluya. Bakundwa, uyu munsi wa Pentecoste ndabifurije umunsi mwiza. Umunsi twizihiza ivuka gitorero. Uyu munsi ni umunsi isezerano ryari ryarahanuwe na Yoweri ryasohowe.
uyu ni umunsi ba Petero baronse imbaraga zo guhamya Kristo neza. Haleluya. Waje kubaheza imbaraga. Ndabifurije ngo Yesu abuzuze imbaraga z'Umwuka Wera, mubashe kumuhamya neza. Haleluya. Ndabifurije umunsi mukuru mwiza wa Pentecoste. Imbaraga z'Umwuka Wera zuzure ku buzima bwanyu. Imbaraga z'Umwuka Wera w'Imana ziganze ku buzima bwanyu. Haleluya. Mushobore guhamya Kristo Yesu mwuzuye ubundi bushobozi. Abahungu bageze muri Antiyokiya ngo batangira kuvuga ubutumwa bwiza bw'ubwami. Haleluya. Ngo Abanyantiyokiya barizera. Amakuru ngo ashika kuba kuri bishengero Yerusalemu. Ngo batuma Baranaba ngo ashitse muri Antiyokiya, ngo ashitseyo ngo asanga ubuntu bw'Imana bwinshi. Haleluya. Muri uyu munsi wa Pentecoste ndakwifurize ngo Yesu Kristo akuzuze imbaraga, agweze ubundi bushobozi bwo kumuhamya aho ukorera, aho uba. Uronka imbaraga zo guhamya Yesu, uronka imbaraga zo kuvuga kuri neza kwa Yesu, uronka imbaraga zo gushingira Yesu intahe. Haleluya. Yesu aguha umugisha. Mugire umunsi mwiza wa Pentecoste. Turagukunda Yesu, turagushimiye, izina ryawe rihabwe icubahiro. Turagushimiye kubw'isezerano. Isezerano ni ryacu. Petero yaravuze ngo ni ryacu n'abana bacu n'abakuru bazohamagarwa n'Umwami. Twarahamagawe, turakeneye ngo twuzuze zino mbaraga z'Umwuka Wera w'Imana. Uduha imbaraga, twambika imbaraga z'ubushizi bw'amanga zo guhamya neza Kristo Umwami wacu. Urakoze Kristo Umwami wacu. Uhezagira abana bawe uyu munsi mukuru wa Pentecoste, ushishikare kuganza mu mitima yabo. Haleluya. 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 Urakoze cyane. Mpwemu Yera kaze mu mitima yacu. Mpwemu Yera kaze mu mitima yacu. Haleluya. Urakoze, icubahiro kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu Umwami wacu. Amen. Umunsi mwiza wa Pentecoste.